إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou ti get ansam ladernie fwa, ser frer e ser, lor linportans ler swalat, ler namaz, alhamdulillah, nou ti get li lor enn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, sak swalat, sak namaz ena so ler. Answit, nou ti get ansam, kan li pe dir nou ena so ler, vedir enn premie ler, enn dernie ler. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou ansam lor bann kiksoz ki vinn kom bann gravite pa fer namaz dan ler. Bann gravite pa fer namaz dan ler. E parey koumsa mem, ser frer e ser, lor sa ki nou abitie tande, lor sa ki nou abitie tande, namaz kaza, kouma eski li vini dan din, kouma eski li vini dan din, ki ena fer namaz, ena refer namaz, answit ena ranplase. Alhamdulillah, nou ti get tousala ansam. Pou azordi, inshallah, ser frer e ser, sa sink namaz ki ena devan nou la, vedir sink namaz obligatwar, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer nou konn li, ki zot ena enn premie ler, enn dernie ler. Se sa ki pou avek nou, inshallah, dan sa bann semenn ki vini la, pou koumanse pou azordi, inshallah. Vedir sa sink namaz la, kouma nou ti dir, mo pa pou kont lor revey, mo pa pou kont, non. Par lord Allah, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre lanatir. Limem finn kre tou sa ki nou pe trouve alantour, pou ki sa insan la, li rekonet, li trouv kapasite so Rab atraver so kreasion. Avan nou koumanse, ser frer e ser, li bon nou atir nou latansion. Jibril alayhi salam, li parmi bann anz. Li pli nob parmi bann anz. Allah subhanahu wa ta'ala apel li Ruhul Amin. Dan Soura Shu'ara, kan li dir, "Nazala bihi Ruhul Amin ala qalbika." Finn desann li, Ar-Ruhul Amin, Ar-Ruh vedir lam, Amin vedir de konfians, finn desann li lor to leker. Pe koz konsernan larevelasion, wahi. Apart wahi, Jibril alayhi salam, par lord Allah, nou dir bien par lord Allah, ser frer e ser, li desann lor later. Apart revelasion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li dir avek Jibril alayhi salam, "O Jibril, ogmant to vizit ver nou." Allah subhanahu wa ta'ala revel ayat Quran ki trouv dan Soura 19, Soura Maryam, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik." Zot pa desann exsepte par permision Allah. Fodre Allah donn lord sa. Donk, malgre ki wahi inn termine, Jibril alayhi salam ankor vinn lor later. Lexanp, Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Khayrun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha." Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apart wahi, apart revelasion, parfwa li vini. Parfwa li vini. Lexanp se kan li vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, "Khadija kote?" Khadija radiyallahu anha. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, sertennman Khadija finn al fer enn parmi bann travay. Li dir li, kan li vini, fer li kone ki Allah kontan li, Allah inn fer li salam. E mwa osi, mo'nn fer li salam. Depi sa hadith la, Ibn Kathir rahimahullah dir, madam pli o ki ena inn pas lor sa later la, se Khadija radiyallahu anha. Kifer? Parski li'nn marye ar kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn marye ar li, fode inn kontan li. Vedir meyer kreatir dan insan, inn marye ar li. Pli nob parmi bann anz, inn fer li salam, inn dir li kontan li. Pli inportan, Lekreater inn kontan li. Parey koumsa mem, kouma raporte dan Sahih Muslim, ki Omar radiyallahu anh, dan long hadith, nou fer li, nou rakoursi li, se kan enn personn ti rant dan masjid, li finn vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li poz bann kestion. Kan li finn fini gagn so bann repons, kan li pe ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get Omar, dir, "Ya Omar, atadri mani sa'il? Eski to kone kisannla ki'nn poz kestion la?" Omar radiyallahu anhu get li, dir li, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah ek so mesaze pli kone. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum." Sertennman, sete Jibril alayhi salam, li'nn vini pou ansegn zot zot din. Sa hadith la, ser frer, ser, lefe ki se Jibril alayhi salam ki finn poz bann kestion, li'nn koni kom hadith Jibril. Li'nn koni kom hadith Jibril. Kifer? Parski limem, kouma nou kapav dir, alatet de sa hadith la, li'nn introdwir, li'nn poz bann kestion, answit li'nn ale. Donk, demin ou poz enn kestion, hadith Jibril, se ki hadith? Se sa hadith ki ti rant dan masjid la. Parey koumsa mem, parmi bann aksion ot ke wahi, vedir amenn ayat Koran, Jibril alayhi salam finn debout kom imam. Li finn debout kom imam. Hadith la, li kom swi, ser frer, ser, raporte par Jabir radiyallahu anh, kifer nou pe fini explik li aster la mem, parski ofir e amezir ki nou pran sak ler swalat, nou pou trouv Jabir raporte ki Jibril, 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 sak fwa ki vinn fer la. Lakoz sa rezon la. Azordi, Jibril alayhi salam, ser frer, ser, li vini, li fer namaz enn ler, Fajar, li ale. Zohar, li revini, li fer enn ler. Asar, li revini, li fer enn ler. Magrib, li revini, li fer enn ler. Esha, li revini, li fer enn ler. Kan li'nn fer namaz la, kan li'nn fer swalat la, li'nn debout imam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn debout akote ar li. Lakoz sa apel sa hadith la Imamatu Jibril. Jibril finn debout imam. Landime, li revini ankor. Li redebout imam, me selman diferan ler ki sa ki li'nn debout lavey. Li redebout Fajar, li ale. Zohar, li revini enn lot ler, li ale. Asar, li revini enn lot ler, li ale. Magrib, li revini enn lot ler, li ale. Esha, li revini enn lot ler. Answit, li get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, "O Muhammad, sa ki mo'nn fer ant sa de namaz la, se ler de sa namaz la." Ki li'nn fer ofet? Premie zour, li'nn fer Fajar dan so premie ler. Landime, ki ler li'nn fer Fajar? Dan so dernie ler. Sa ki explik so dernie parol. O Muhammad, sa de ler ki mo'nn fer la, se ant zot, se ler sa namaz la. Vedir, si to'nn fer Fajar enn ler premie zour, deziem zour to finn fer li enn lot ler, ant la se ler Fajar la alor. Ler Zohar, ki ler li'nn fer? Li'nn fer li dan so premie ler. Answit, landime, ki ler li'nn fer Zohar? Dan so dernie ler. Parey koumsa mem, Asar, ki ler li'nn fer? Dan so premie ler. Answit, li fer Asar dan so dernie ler, dan deziem zour. Premie zour, li refer Magrib dan so premie ler. Deziem zour, li fer Magrib dan so dernie ler. Premie zour, li fer Esha dan so premie ler. Li fer Esha dan so dernie ler, lor so deziem zour. Ser frer, ser, sa hadith la, li koni kom hadith Imamatu Jibril. Donk, enn fwa ki par lord Allah, mo'nn konn sa hadith la, mo'nn konn ki premie ler, ki dernie ler de sak namaz. Me definitivman, pou ena bann detay ki vini, ki inshallah li pou avek nou. Or donk, kan nou pe dir Imamatu Jibril, se ki sa hadith la? Se sa hadith ki Jibril alayhis salam finn debout kom imam pou ansegn nou ler namaz so premie ler, ler namaz so dernie ler, li finn fer sa lor de zour konsekitif. Ser frer, ser, bismillah. Nou koumans par Fajar. Nou koumans par Fajar, kifer? Parski nou pa pe dir li, on dirait, lor enn par enn, non. Kan nou ti gete, alhamdulillah, nou ti get li, Fajar avek Asar, bann partikilarite ki ena. Me selman pou nou, nou abitie koumans dir Fajar premie, malgre ki ofet dan din, se Magrib ki vinn premie. Magrib ki vinn premie, parski nou koumans par lanwit. Hadith la, ser frer, ser, premie kiksoz ki nou aprann lor Fajar, se kwa? Se ki so ler koumans avek laparision de Fajr as-Sadiq e li terminn avek leve di soley. Vedir dan mo latet nou koumanse aster. Pa memoriz nanye, konpran li. As-Subh as-Sadiq, kiete sa? Pa prese ou. Answit, ena leve di soley. Kan ou pa konn enn kiksoz, pa perdi letan lor li. Al lor sa ki ou kone. Answit, nou vinn avek sa ki nouvo pou nou la. Donk, valer di zour, mo konn leve di soley se kwa? Mo fini kone leve di soley, sa dernie ler Fajar. So premie ler ki ankor enn ti pwin interrogasion dan mo latet, me selman gard li zis pou kelke minit. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Jabir radiyallahu anhu. E kouma nou dir, Jabir radiyallahu anhu, li mem ki raport sa hadith la, li dir, answit Jibril finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, aster li kler kifer a sak fwa nou prezan dir Jibril alayhis salam. Li dir, li finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ler Fajar e li finn dir li, debout fer swalat. Li mem li debout imam. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer Fajar kan lob finn brile. Vedir kouma Fajar inn koumans paret. Answit, landime, Jibril alayhis salam finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li finn fer swalat Fajar kan finn fer bien kler e li finn dir li, debout fer swalat. Vedir deziem zour, ki ler linn vini? Linn vinn kot soley pankor leve selman la. Nou kone, soley pankor leve, li koumans fer kler selman. Kifer? Parski lanwit ale avan. Gagn ler Fajar, answit nou gagn soley leve. Get kouma li ete. Parey kouma soley kouse, gagn lanwit, non, gagn ler Magrib avan. Answit lanwit la koumanse. Nou dir inn ariv aswar la kan nou pa pe trouv soley. Donk nou dir soley inn kouse, nou rant dan ler Magrib. Me lanwit, lanwit mem, والليل إذا عسعس, se kan lanwit la inn rant bien. Sa ler Isha. Sa se ler Isha. Me selman sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Lanwit. Ariv enn moman, ou trouv koumans fer kler. Answit, soley leve. Pa pe fer kler la koz soley leve. Non, soley la pankor leve. Be kifer inn koumans fer kler? Parski lanwit la inn ale avan. Lanwit ale, apre soley leve. Donk, Jibril alayhis salam, kan vini la deziem fwa, ser frer, ser, se kan soley inn fini, sorry, kan lanwit inn fini ale, res sa moman ki soley pou leve la. Linn vini avan soley leve, linn dir, "O Muhammad, leve." Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn leve, finn fer Fajar sa ler la. Donk, sa pou montre nou, ser frer, ser, touzour res sa ki nou kone la. Se ler Fajar, li trouv, li terminn avan ki soley leve. Nou kontigne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan ler Fajar, "وإن أول وقت الفجر حين يطلع الفجر، وإن آخر وقتها حين تطلع الشمس." Premie ler Fajar, se kan lob finn aparet. Lob. Lob se kwa? Se sa ler Fajar ki vini la. E so dernie ler, se kan soley leve. So dernie ler, se kan soley leve. Enn fwa ki soley leve, ser frer, ser, ler Fajar inn termine. Parey kouma sa trwaziem hadith ki avek nou la, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ووقت الفجر ما لم تطلع الشمس", ler Fajar, osi lontan ki soley pankor leve. Vedir sa ki mo'nn konpran ziska ler par lord Allah, se ki dernie ler Fajar, se kouma soley leve. Ok. Me mo ena enn ti so lor ki ler soley, ki ler Fajar koumanse. Parski dan hadith la finn servi Subh Sadiq. Ser frer, ser, li kom swi. Sirtou isi, nou, nou dan Lest, li vinn boukou pli fasil pou nou gagn li. Kelke zer avan, kapav 1 er tan, 45 minit avan ler Fajar, nou pou trouv ena enn lalinn ki vini vertikal lor lorizon, kan nou pe get dan direksion lamer. E sa, li toulezour, san exsepsion. Pa zis kan nou pou ale ki pou ariv sa, pa zis dan Ramzan, non. Parski kouma kone, ena dimoun, kot to pe ale? Ou pe al get lalinn. Kifer? Sunna sa. Kone ki lalinn al rode li, lalinn Eid. Get lalinn sunna, pa get lalinn Eid selman. Parski pou Muharram, pou Safar, pou Rabi, sa ou pa, li, ba, li enn bie sunna. Zis lalinn Eid ki sunna pou li. Donk, fode pa nou panse ki rod lalinn Eid ki sunna. Non, se rod tou lalinn, li sunna. Parey koumsa mem, fode pa mo panse ki zis dan enn moman ki sa paret. Non, toulezour sa paret. Ki kiksoz, se ki kan ou pe get lorizon, ou trouv enn lalinn vertikal vini, on dire sot lor lesiel, li vinn ziska anba lor lamer. Sa se as-subhul kadhib. Oubien al-fajrul kadhib. Kadhib ki vedir mansonz. Sa se fos la. Kouma li ete li? Li vertikal. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan premie hadith la, kan li finn dir, as-subhus sadiq. Se pa sa lalimier ki vini depi lesiel la, me sa ki vinn lor lorizon la, so explikasion li vinn kom swi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, al-fajru fajran. Fajrun yuqalu lahu dhanbu as-sirhan wa huwa al-kadhib. Yadhhabu tulan wa la yadhhabu ardan. Wal fajrul akhar yadhhabu ardan wa la yadhhabu tulan. Fajr, ena de fajar. Enn fajar la apel li lake lelou. Ou get enn lake lelou, so lake kouma ete? Orizontal. Se sa ki Leprofet inn fasilit nou pou nou konpran. Li dir sa mansonz la sa, fos ler fajar la sa. Li al an longer, li an vertikal. Li pa orizontal. Kanta lot fajar la, sa li orizontal, li pa an longer, donk se sa ler fajar. Get kouma presizion la inn vini la. Demin, kouma nou finn dir, ser frer, ser, se atraver lanatir ki nou gagn nou ler namaz. Ki ler fajar rantre, se kan ou get lor lorizon, ou trouv enn lalinn sot depi lor lesiel vinn ziska anba, sa fos la. Non, enn lalinn orizontal, blan, pe leklere lor lorizon, apartir de la, ler fajar rantre. Alepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get hadith la ki li dir. Fajar, ena de fajar. Al-fajru fajran, fajrun yuhramu fihi at-ta'amu wa tuhillu fihi as-salat, wa fajrun yahillu fihi at-ta'amu wa tuhramu fihi as-salat. Li dir fajar, ena de fajar. Li dir enn fajar la, manze haram pandan sa pou selwi ki oule gard roza e salat halal. Answit, li kontigne, li dir lot fajar la, manze halal pandan sa e salat fajar haram pou li. Ofet, ki Leprofet pe dir nou? Premie la, fajar pankor rantre. Be lefe ki fajar pankor rantre, mo kapav kontign fer seri, wi, non? Me deziem la, kouma li rantre, ki'nn rantre la? Se fajar. Be si fajar inn rantre, mo ler seri aret anplas, wi, non? Sa ki Leprofet pe dir dan hadith la. Selman li'nn amenn deziem la an premie. Deziem la vedir ler fajar. Reget li aster. Li dir enn fajar manze haram. Vedir inn ariv ler fajar. To pa gagn drwa manze, me salat halal. Ou gagn drwa fer fajar, wi, non? Ou gagn drwa fer fajar. Deziem ki li kontigne dan hadith la, li koz lor premie la, li. Deziem la, li dir, kanta lot la, manze halal. Vedir, mem ou trouv lalinn la vertikal devan ou, ou gagn drwa kontign fer seri, wi, non? Pourtan, apel li fajar mem selman. Me selman, ou gagn drwa kontign manze parski ler fajar ki fer namaz la, sa pankor rantre sa. Donk, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, manze halal pandan sa, e salat fajar li haram pandan sa moman la. Vedir pa lakoz ou trouv lalinn la vertikal, ou koumans fer fajar. Non. De la, ser frer, ser, malgre ki, inshallah, li pou avek nou pli devan, mo oule atir zot latansion lor enn pwin. Se ki lamem la, kouma mo pe get li, ofet, mo trouv fajar 5h20. Ok? Azan limem li pe done ver le 5h, 5h05. Fodre pa mo bliye ki ler seri pa atas avek ler azan. Hein? Ki ou pe rod dir par sa? Nou pe rod dir ou ki ler sehri li atas avek ler fajar e non pa azan. Ou le konpran kifer? Nou pran li la, la kot nou ete la. Sa masjid ki lor gran rout la. Bann ki donn azan 10 minit apre ler fajar sa. Wi. Pourtan, zame mo'nn fer namaz laba. Me selman lor lekol de panse ki zot swiv, zot donn azan fajar apre ki ler fajar inn fini rantre. Kapav dan Ramadan zot pa fer li. Me selman dan bann lezot zour, atansion ki demin mo pe atann azan done. Be zot donn azan 5h15 zot. Parski zot fajar pou nou pe debout 5h20, pou zot pou debout 6h mwin 20. Ki'nn ariv mwa lerla? Sa ki'nn ariv mwa se, mo'nn kontign manze, krwayan ki azan pankor done, vedir ler sehri pankor termine, ki ofet ler sehri inn fini, inn fini. Donk fer bien atansion lor la. Dan Ramadan, nou dir bien, ser frer, ser, dan Ramadan kapav pa ariv sa. Me dan bann lezot zour, ena bann masjid ki donn azan fajar 5 a 10 minit apre ki fajar inn fini rantre. Parski zot jamaat debout apre zot. Donk, si mo kont lor azan fajar pou mo fer, pou mo aret mo sehri, mo fer. Parski ler sehri, li pa terminn par azan fajar, me li terminn par ler fajar, e non pa azan. Azan se sa plas la, dan kelke minit pou ena enn jamaat pou debout la. Azan li refer a kwa? A sa plas la, ena enn jamaat ladan ki pou debout dan kelke minit. E non pa azan pe fer ou kone ki ler fajar inn rantre. Nou pran li lor Zohar. Nou pran li lor Asar isi la. Vedir isi, alhamdulillah, 4h fajar. Ou dakor ar mwa si ou al dan Port Louis, ena plas ankor 5h fajar, wi, non? Sorry, Asar. Ki ler azan done? 5h mwin 15. Mo pou ena panse ki 5h mwin 15 ler Asar inn rantre, depi 4h mwin 15 Asar inn fini rantre. Vedir mwa lafi, mwa madam dan lakaz, depi 4h mwin 15 mo ti kapav fini fer fajar. Sorry, Asar. Depi 4h mwin 15 mo ti kapav fini fer Asar. Parey pou Zohar. Si nou gete, vedir 1h mwin 15, midi edmi azan done. Dan Port Louis, dizon 1h mwin 15 azan done pou 1h jamaat debout. Me depi midi 5, ler Zohar inn fini rantre. Depi midi 15, ler Zohar inn fini rantre. Midi 20 ou debout, ou fer ou Zohar ou. Donk, fer bien atansion. Azan, li pa atas ar ler ki namaz la inn rantre. Li atas ar jamaat de sa plas la. Kanta ler, sa nou bizin konn nou ler, ser frer. Sirtou si li relie avek bann lezot ibada. Kouma lexanp isi. Fodre pa nou kont lor azan pou done, lerla nou aret manze. Non, ki ler fajar rantre, mo tann azan, mo pa tann azan, mo bizin aret manze, wi, non? Mo bizin aret manze. Ser frer, ser, kan mo'nn konn par lord Allah ki fajar ena enn dernie ler. Nou dir bien, li pa rekomande pou retard enn namaz dernie ler. Li pa rekomande. Me selman li reste ki insan, enn fwa, de fwa, so febles, li pou arive li gagn tor. Donk, pa bliye, kan ou konn bann exsepsion de lalwa din, bann fasilite de lalwa din, ou pa fer li vinn lalwa din la. Nou redir, ena bann exsepsion, ena bann fasilite ki'nn vini, ou pa fer li vinn lalwa din. Parski, ofet, si ou gete, ser frer, ser, letan ou trouv li pe bwar debout, abe, ou bwar debout, wi, gagn drwa sa. Leprofet pa ti bwar debout, li ti bwar Zamzam debout ankor. Kone, la ou ena gagn zafer ek lamwatie moufti la. E lamwatie moufti, se pli danzere ki ena sa. Antan ki enn profet, ser frer, ser, li bizin ansegn nou tou, mem si inn arive kouma koriz enn erer, exsepte pese sa profet la pa ansegn nou. Nou redir, antan ki enn profet, li vini pou ansegn nou, wi, non? Li vini pou ansegn nou. Dan so lansegnman, li bizin fer bann aksion ki nou temwagne pou ki nou aprann, apart pese. Ki nou pe dir par apart pese? Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena bann erer ki bann sahaba finn fer, ki finn aplik lalwa lor zot. Me li, antan ki enn profet, li pa kapav fer sa. Parski li bizin res enn lexanp, enn model. Me selman sa lexanp la, sa model la, linn deza fer Zohar zis de rakat. Linn deza fer Zohar de rakat. Fini fer salam, li vire, li get so bann konpagnon. Tou trankil. Bann la dir li, "Ya Rasoulallah." Sorry, enn ladan dir, "Ya Rasoulallah, ou'nn oubliye oubien diminie? Ou'nn oubliye oubien diminie?" Leprofet get li, dir li, "Ni enn ni lot. Ni enn ni lot. Ni mo'nn bliye, ni diminie." Vedir pou Leprofet, li pe sir konbien linn fer li? Kat. Li dir, "Ya Rasoulallah, ou'nn fer zis de rakat la. Ya Rasoulallah, ou'nn fer zis de rakat." Leprofet get Abu Bakr radiyallahu anhu devan, li dir li, "O Abu Bakr, ou'nn fer de rakat?" Abu Bakr dir li, "Wi." Li get Omar, dir, "O Omar, mo'nn fer de rakat?" Omar dir li, "Wi." Li dir, "Debout, nou fer ankor de rakat." Li fer ankor de rakat, avan li fer salam, li fer de sijda sahou. Ser frer, ser, kifer Leprofet inn tom dan sa aksion la? Pou ki demin, kan mwa mo pe debout imam, kan arive mo fer erer, kase nou refer, hein, kase nou refer. Ki kase refer? Inn fini ansegn twa, kan ariv bann kiksoz parey, kouma to koriz erer la. Kisannla ki'nn montre twa sa? Profet la mem inn fini montre twa sa. Profet la mem inn fini montre nou sa bann aksion la. Donk, sa bann aksion la, ser frer, ser, kan finn ariv li, antan ki enn profet, li ansegn nou. Nou retourn avek nou delo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li dan Makka, linn atrap so samo. So samo. Bann la vini donn li delo Zamzam. Linn pran sa delo la, linn bwar, linn donn zot. Antan ki enn profet, ki linn montre nou la? Linn montre nou bwar debout, oubien linn montre nou lapermisibilite, si demin to dan lebezwin, pou bwar debout? Atann la, kouma nou konn sa aster? Nou pa kapav reponn par nou, parski aksion enn profet vinn sounna sa. Kan nou al gagn hadith ki li dir, enn selwi ki manz, enn selwi ki bwar debout, Shaitan manze bwar avek li. Dan din, parol Leprofet vinn plis for ki so aksion. Parski aksion la kapav zis pou li sa. Ar konbien madam Profet inn marye? 11. Ki dir, ou swiv Profet, ou marye 11 ou isi? Non, inn dir ou marye zis kat selman. Pou montre nou ki so aksion posib zis pou so parol ki nou swiv. Si parol avek aksion ena enn diferans, nou get parol ki linn dir nou. Parol linn dir nou, selwi ki manz oubien bwar debout, Shaitan manz avek li. Be ya Rasoulallah, kifer to'nn bwar debout? Demin, ser frer, ser, ou pe fer khoutba. Allah kone, sipa ou'nn manz pistas avan ou vini, oubien koumans trangle dan mimbar. Enn frer vini donn ou enn tigit delo. Si ou asize, ou bwar li, ki arive? Ou rant dan deziem khoutba. Si ou asize, ou bwar li, ki arive? Ou rant dan deziem khoutba. Donk, sa permisibilite la inn vinn pou kisannla alor? Pou enn dimoun ki dan lebezwin. Pa demin, mo'nn kontroler bis, ena 32 siez, mo trape mo bwar, gagn drwa sa, manti bay. Ena 32 siez dan bis la, ou dibout mem. Ou konpran kouma li ete la? Donk, fodre pa nou pran permisibilite ki ena dan din, nou fer sa mem vinn sounna. Inn donn twa permision la dan lebezwin. E non pa to pran sa mem lalwa, lalwa din. Ofet, se sa mem parmi bann erer ki nou fer, ser frer. Nou rod zis bann eksepsion ki vini, nou fer sa mem vinn lalwa din. Donk, nou kontigne. Kan mo'nn kone ki, alhamdulillah, Fajr ena enn dernie ler, malgre ki hadith la explik nou, nou pa fer sa vinn nou lavi kotidien. Hadith la dir nou, "Man adraka mina subhi rak'atan qabla an tatlu'a ash-shamsi faqad adraka as-subh." Selwi ki gagn enn rakat de Fajr avan ki soley leve, sertennman li finn gagn Fajr. Si mo kone soley leve 6h15, mo pa leve 6h05, enn fwa mo bros ledan, mo gagn rakat. Korek, mo gagn fajar. Sa to pe anbet kisannla? To pe anbet tomem. Sa to pe anbet tomem. Parski to pa fer lexsepsion la vinn lalwa din. Demin, si pa to'nn gagn tan, oubien dan lanwit, tipti inn leve, letan to'nn res ar li, dernie ler somey inn trape, inn ariv twa. Sa definitivman, to pa pou kapav anbet Allah selman. Nou pa pou kapav anbet Allah. Me seki avek nou, se kwa, ser frer, ser, seki mo konn ler fajar, ki ler termine, vedir kan soley leve, si mo resi gagn enn rakat avan, sertennman mo gagn mo fajar alor. Ou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam aster explik enn rakat la se kwa. Kouma nou ti dir ladernie fwa. وإذا أدرك سجدة من صلاة الصبح قبل أن تطلع الشمس فليتم صلاته. Selwi ki gagn enn sijda dan namaz fajar avan ki soley leve, ki li konplet so swalat. Vedir gagn enn rakat, se kwa? Se gagn enn sijda. An jamaat, gagn enn rakat, se kwa? Se gagn roukou. Fer sa diferans la, kouma nou ti dir ladernie fwa. An jamaat, mo gagn enn rakat, se si mo resi gagn roukou avek imam. Me, kan mo pe fer namaz la tousel, gagn enn rakat, se pa mo resi fer roukou, se fode to'nn resi gagn sijda. Donk, pou enn fi, enn madam, li inportan ki li konn sa diferans la. Parski pou li, dernie ler la pe zwe lor so sijda e non pa so roukou. Gagn namaz fajar dan so ler, se avan soley leve. E gagn li dan so ler, fodre mo gagn enn rakat. E enn rakat est égal à kwa? Si mo resi gagn enn ant sa de sijda la, avan ki soley leve, a se moman la, dan din apel li ki mo gagn fajar. Ser frer, ser, dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. Donk, selwi ki resi gagn enn rakat depi enn swalat, vedir avan ki so ler termine, li finn resi gagn sa swalat la. Sa vedir li zeneral sa, hein? Donk, ou pou regagn hadith la dan namaz Zohar, ou pou regagn hadith la dan namaz Asar, ou pou regagn li dan ler Maghrib, ou pou regagn li dan ler Isha. Selwi ki resi gagn enn rakat avan ki enn namaz so ler termine, apel li gagn namaz la. To al reponn kot Allah kifer to'nn fer li tar selman, hein? Sa enn lot ka sa. Me selman lor to kont, mete to'nn fer, wi, non? Mete to'nn fer. Gagn enn rakat, se kwa? Se resi gagn enn sijda. Se resi gagn enn sijda. Me selman, ser frer, ser, kouma nou dir, dan tou nou rod saki meyer. Dan tou nou rod saki meyer. Kouma parfwa ou kone, ou al enn mayet, ou al enn leson, ou pa konn enn bon garson. Li pe rod enn, demann so tifi la, li. Konn bon garson, ena sa, ou tifi bon? Sa lot kestion ki nou, nou bizin poze. Parski ou rod enn bon garson, me ou tifi? Tansion li fini fer so 400 kou, lerla ou pe rod bon garson pou li. Me lekontrer si parey. Ou pa konn enn bon tifi? Pou kisannla? Pou mo garson. An to rod enn bon tifi pou to garson, be kifer to pa met adiktif avek to garson? Parski to kone to garson kouma ete alor. Boukou dimoun, to pe rod enn bon tifi. Wi, pou kisannla? Pou so bon garson, sa li pa dir ou selman. Kifer to pa dir? Parski li konn so garson kisannla. Dan tou kiksoz, nou rod saki? Me zis dan mo ibadat, ser frer. Zis dan mo ibadat. Lakaz kot mwa, ou kone, apar basmati, nou pa manz nanye. Non, li koumsa. Ki ou donn mwa enn briani san zasar, san salad, be, me nou rod tou saki, me selman kan ou get mo ibadat. E ofet, sa ki fer sa manze la vinn pou mwa, se sa ibadat la ki fer mo manze, ki fer mo lasante, ki fer mo travay, ki fer mo tou la. Me selman ki mo fer, ser frer, li koumadir sa sofer taxi ki pa pran kont so loto la. Samem ki mo fer mwa. Ofet, li enn sofer taxi, vedir loto ki ete pou li. Enn la pe get mwa, kifer ou pa'nn pran lexanp lor mwa. Ale, ray. Li koumadir sa sofer bis ki li pa pran so bis kont. Vedir kan delo termine, kan delwil fini, kan bizin amenn servicing, pa enn problem sa. Enn fwa pe taxi rate, li roule. Si to pe krwar koumsa, tansion li kit twa omilie sime selman. Parski sa ibadat la, samem ki amenn tou, tou alantour. Ser frer, ser, li meyer selman fer swalat dan premie ler. Sa meyer sa. Dan tou sa ki nou rod meyer kone konsernan namaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me la, avek ki nou ete? Avek Fajr. Li dir, "والصبح كانوا أو كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بالغلس." Namaz Fajr, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer li dan ghalas. Ghalas, se kwa? Se lobskirite dernie parti lanwit ki melanze avek klarte dimatin. Kouma nou dir, kan lanwit la ale la, li pa koumans, on dirait, koumans melanze enn tigit ar lekleraz la, la, sa ki apel ghalas. Donk, nou ena kwa? Nou ena al-layl, lanwit, nou ena as-subh, lematin. Ant, ena enn moman ki apel ghalas. Ghalas, se kwa? Se sa ler ki lanwit la pe koumans ale, enn tigit klarte koumans melanz avek li. Sa ler la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pli kontan pou fer Fajr. Ser frer, ser, imazinn nou kan mo al aprann enn kiksoz, mo Profet ti pli kontan sa. Mwa, antan ki enn ki dir mo kontan li, mo swiv li, otomatik, reflex ki vinn dan mwa, se kwa? Kan mo'nn kone ki mo Profet kontan enn kiksoz. Nou kontign, ser frer, ser. Raporte par Abdul Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, enn fwa le mesaze d'Allah finn fer Fajr ler ghalas, vedir sa ler la. Answit, enn lot fwa, li finn fer li dan kler. Ankor dan ler la, hein? Bliye soley leve la. Soley leve, pa poz kestion sa. Parski si soley leve, ki ariv Fajr? Inn fini. Donk, nou pe zwe ant Subh Sadiq, kan sa lalinn blan la, orizontal, ziska soley leve. Nou pe zwe ladan la. Ladan ena nwar konpletman. Ena nwar melanze enn tigit avek lekleraz, avek ena lekleraz. Dan sa 1 er tan edmi la, ena sa trwa kiksoz la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li finn fer Fajr dan ler ghalas, ek enn fwa li finn fer li dan kler. Answit, apre sa, so swalat ti ler ghalas ziska ki li finn mor. Li pa finn refer li dan kler ankor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski inn deza fer Fajr dan kler? Wi, li deza fer Fajr dan kler. Eski li deza fer Fajr dan ghalas, vedir kan nwar pe koumans melanz avek lekleraz? Wi, li deza fer li. Me selman so bann dernie aksion se kwa? So bann dernie aksion se ki li ti pe fer li ler ghalas, vedir ler ki klarte pe koumans rant dan lobskirite, pe koumans fer enn tigit lekleraz. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn kit dounia, eksepte ki ti pe fer Fajr dan sa ler la. Ki avek nou alor? Sa ki avek nou se kwa? Se ki lefe ki sa se so bann dernie aksion ki li finn fer, kone ki li kit nou lor sa ki pli meyer. Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kit nou lor sa ki pli meyer. Se pou sa, ser frer, ser, si li kit nou dan sa ler la, kone samem pli meyer, pli meyer ler. Nou kontign, ser frer, ser, Aisha radiyallahu anha. Get kouma bann explik li. Li dir, bann madam mizilmann, vedir bann ki finn vinn Fajr, ti pe vinn temwagn Salatul Fajr avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, par zot kouver zot avek enn marat. Marat se kwa? Se enn linz ki ti ena bann mark lor la. Answit, bann la ti pe retourn zot lakaz kan swalat la ti termine, san ki kikenn konn bann la. Lakoz ghalas. Sa hadith la, konpran hadith la. Enn madam sorti vini, rant dan Masjid Nabawi, li fer Fajr. Namaz fini, li sorti, li ale, ser frer, ser, personn pa kapav gete dir kisa madam la sa. Kone alepok pa ti ena lalimier kouma nou ena zordi. Alepok pa ti ena, parey kouma nou dir pena nanye, konsernan twalet. Alepok pa ti ena twalet kouma nou ena. Kouma li ti ete? Alepok, ser frer, ser, twalet, lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti lwin. Vedir si nou la Bon Accueil, La Nicolière. Bann la sorti dan lanwit, 11 er, minwi. Zot marse, zot ale, zot al fer zot twalet laba. Answit, zot retourne. Koumsa li ti ete. Kone kifer mo pe dir ou sa, ant parantez, parski sa inn vinn dan latet la. Touzour, mo dir, enn ti break, enn sahaba, kan li finn konn Lislam, so papa ti pe ador enn idol. Ki li fer, ser frer? So papa, vedir pintir bien so la, so Bondie la. Li pran sa idol la, li al zet sa laba. Kouma nou dir nou dan kreol, dan langaz kreol, dan pik la, li al zet sa laba. Landime, papa la leve, pa trouv so Bondie. Bann abriti la. Ou pa trouv Bondie. Rode, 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 li al gagn li laba. Mazinn ou kalite koler sa. Li vini, li bengn li, li repintir li, li remet li la. Deziem nwit, Bondie real laba. Ofet, sahaba la ki fer sa, hein. Li real laba, re an koler, repran li, re, sela. Le trwaziem lanwit, get kan Allah oule gid enn dimoun. Kan Allah oule gid enn dimoun, ser frer, ser, li gid seki li anvi li. Wi, pou ena enn bahana, enn rezon pou vini. Me selman vreman, li gid seki li anvi. Ser frer, ser, le trwaziem lanwit, papa la pran enn sab, met kot Bondie la. Li dir li, "Mo pe al dormi, mwa. Selwi ki vinn pran twa la, to defann twa sa." Lematin, li leve, ki li trouve? Li trouv zis sab, li trouv Bondie inn ale. De la, li dir, "Si to pa'nn kapav defann twa, to pa pou kapav defann mwa alor." Sa vinn larezon ki li anbras Islam. Sa vinn larezon ki fer li anbras Islam. Donk, kouma nou finn dir, ser frer, ser, lagidans vinn depi Allah. Ou imazinn ou, akote ar mwa, mo neve, vedir mo frer so garson, li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwa, mo so tiatia, mwa, mo'nn amenn li partou, mo'nn trouv li gagn larevelasion, mo'nn amenn li partou. Ser frer, ser, Allah pa donn mwa lagidans. Laba, enn esklav, li sort Letiopi, li vini, li gagn lagidans li. Se pou sa kan Abu Talib ti lor lili lamor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn trouv li mor e lasagrin finn trap li, Allah subhanahu wa ta'ala revel enn ayat dan soura 28, soura Qasas, kot li dir, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha." O Muhammad, to pa gid seki twa to kontan, me Allah gid seki li, li oule. Get sa de mo ki li servi la. Allah, li pa dir, "O Muhammad, to pa gid seki to kontan." Li ti kapav dir, "Allah gid seki li kontan." Allah gid seki li, li oule. Seki li oule, li gide li. Donk, demin, ser frer, ser, si mo'nn resi konpran sa, get enn peser avek enn regar, atansion, demin to vinn meyer ki mwa. Fodre pa nou get enn peser avek enn regar ki to, mo meyer ki twa. Mo fek sot Isha, mo fek sot donn leson. Get twa, twa kouma anba laboutik twa. Pa fer sa erer la, ser frer. Pa fer sa erer la. Atansion ki demin sa gidans ki li gagne la, li vinn plis ki nou. Nou fer enn parantez, ser frer, ser. De la nou trouv ki alepok pa ti ena sa bann lalimier la. Parey kouma nou dir, twalet, kouma zot ti fer. Enn madam vini, li fer fajar, li ale, personn pa kone kisannla. Kifer? Parski ti ankor dan lobskirite. Lefe ki nou ankor dan lobskirite, sa pe montre nou, kan Aisha radiyallahu anha pe dir ki inn vini, inn ale, pa'nn kone kisannla, sa montre nou, ser frer, ser, ki ofet se lobskirite ki pli dan ler fajar la, parski se pou sa ki personn pa'nn kone kisannla inn vini, kisannla finn ale. Amr ibn Maymoun radiyallahu anhu, li dir, mo ti pe fer fajar par deryer Omar. Si mo garson ti pou enn distans de trwa koude, trwa koude. Si mo garson ti enn distans de trwa koude de mwa, mo pa ti pou konn li ziska ki li koze. Konpran sa la? Enn papa pe koze. Li dir, mo'nn fer fajar deryer Omar radiyallahu anhu. Mo garson la avek mwa la. Mo pa kone mo garson sa. Vedir, alepok, dan ki ti pe fer fajar? Dan nwar. Li dir, si li pa koze la, mwa ti pou kone mo garson ki akote mwa. Mo kone bizin enn dimoun akote mwa, parski mo dan fajar. Vedir, enn dimoun la, answit, trwaziem la, enn lot. Ofet, kisannla so garson mem? Li dir, si li pa koze, mo pa ti pou kone. Tousala ki pe montre nou, ser frer, ser, Fot de lalimier, donk zot atann klarte lazourne pou zot kapav idantifie kiksoz. Lefe ki li pa resi idantifie ki so prop garson trwa koude avek li, vedir Fajr inn debout dan nwar e inn terminn dan nwar. Sa se aksion de Omar radiallahu anhu. Fajr inn koumans dan nwar e inn terminn dan nwar. Me la, ser frer, ser, ena enn hadith ki dir, "Asfiru bil fajri fa innahu a'zamu lil ajr." Fer Fajr dan kler, kar sa li pli enorm pou zot kom rekonpans. Laba, nou ena tou sa hadith ki dir nou inn fer dan nwar la. Ena hadith Aisha radiallahu anha, ena aksion de Omar radiallahu anhu. Isi, ena enn hadith ki dir fer namaz dan kler. Vedir fer Fajr dan kler, sertennman ena plis rekonpans pou zot. Be, premie hadith ki nou pran dir nou koumsa Leprofet finn fer li dan nwar, answit, enn fwa linn fer li dan kler, linn refer li dan nwar, answit linn kit dounia, ti pe fer li dan nwar mem. Be sa enn hadith la ki vedir alor? Sa enn hadith la vedir li kom swi, ser frer. Meyer ler ki nou fer Fajr, se kwa? Se premie kiksoz ki nou aprann, se ki dan tou namaz ki ena, sel namaz ki so lektir pli long, se Fajr. Premie kiksoz ki nou aprann, sel namaz ki so lektir pli long. Long la ki ou pe rod dir, konpran li. E sa, alhamdulillah, nou deza explik li. Avan, ser frer, ser, lalwa dinn desann, tou namaz vinn konbien? Kat rakat. Exsepte Fajr, lakoz imam deza pe lir long. Donk, Zohar konbien vini? De vinn kat. Asar konbien vini? De vinn kat. Esha konbien vini? De vinn kat. Be Maghrib? Maghrib vinn trwa parski se sa premie namaz ki nou fer, donk li koumans par nonb per. Premie namaz ki nou fer, se Maghrib. Parski dan dinn lanwit vinn avan lizour. Tou namaz, ser frer, ser, ti de. Tou vinn kat, exsepte Fajr. Kifer Fajr pa vinn kat? Lakoz imam bizin lir long. Ki nou konpran par sa? Li pa'nn vinn kat lakoz imam lir long. Vedir lektir ki ena dan Fajr, li ti bizin kouver enn namaz de kat rakat. Sa, lektir Fajr ti bizin enn namaz ki li kouver enn namaz de kat rakat. Donk, si mo Zohar li 10 minit, 15 minit, mo Fajr osi bizin 15 minit. Mo Fajr osi bizin 15 minit, parski li so lektir bizin pli long. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 17, soura Al-Isra, "Inna Qur'an al-Fajri, fa inna Qur'an al-Fajri kana mashhuda." Sertennman, lektir Fajr, li ena bann temwin. Li pou temwagn pou nou sa lektir la. Donk, tank li pli long, nou ena plis temwagnaz. Sa hadith la ki pe dir nou, ser frer, ser, meyer ler fer Fajr, se kwa? Se ki ou koumans li dan nwar e ou terminn li dan kler. Sa meyer ler Fajr ki ena. Fajr la ena plis valer, ser frer, ser, kouma Abu Barza, li dir, "Wa kana yanfatil min salatil ghada hina ya'rifu ar-rajulu jalisa." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe terminn Fajr ler ki enn personn ti pe konn selwi ki ti pe asiz akote ar li. Vedir kan mo'nn rant dan Fajr, mo pa kone kisannla akote ar mwa. Me letan Fajr fini, ki'nn arive? Mo'nn kone. Ki kiksoz inn fer mwa kone? Mo'nn koumans gagn klarte. Vedir Fajr inn koumans dan nwar e inn terminn dan, sa se meyer ler Fajr, ser frer. Sa se meyer ler Fajr. E koumsa mem, ser frer, ser, hadith raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah ti pe fer salat Fajr, ler ki Fajr ti pe aparet, ziska ki bann lizie ti pe trouv bann kiksoz alez. Get ki ler fer Fajr la, ler ki Fajr aparet. Nou finn konpran ki ler la. Answit, ziska ki bann kiksoz koumans nou kapav trouv li avek nou lizie alez, vedir enn Fajr, lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, san egzazere, li ti anviron 40 a 50 minit. Enn Fajr dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti anviron 40 a 50 minit. Kouma Fajr koumanse, ler Fajr rantre, li fer de rakat, li repoz li, li debout, li fer imam. Dan nwar, letan Fajr termine, exsepte ki zot tou kapav trouv bann kiksoz alantour de zot, sa se ler Fajr. Ser frer, ser, sa sete sa ki ti avek nou pou azordi. Donk, sa ki ti avek nou azordi, se kwa? Mo'nn konn par lord Allah, Fajr. Kan nou pe dir Fajr, so premie ler se ler Fajar, As-Subh Sadiq, kifer bizin apel li sa? Parski ena enn ki manti, sa se lalign ki vinn vertikal. Nou pran depi orizontal, nou ale ziska soley leve. Kouma soley leve, si mo'nn gagn enn rakat avan sa, se mo'nn gagn Fajar. E gagn enn rakat, se gagn enn sijda. Me sinon, meyer ler fer Fajar, se ki mo koumans li dan nwar e mo terminn li dan kler. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou vinn avek namaz, ler namaz Zohar. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.